Ер йөҙөнә яңы бәхеттәр, яңы шатлыктар менән яңы ел аяк баҫырға һанаулы гына минуттар ҡалғанда, беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ Ғаяз Алтынғужа улы Кинйябаев 55 йәшлек ғүмер байрамын билдәләй. Хөрмәтле Күгәрсен телестудияһы хеҙмәткәрҙәре, һеҙҙе яратып, ҡарап барыусы Бикбулат ауылынан Рәшиҙә апайығыҙ ҙур үтенес менән хат яҙа тип башлана тәбрикләү сәләме. Ошо көндәрҙә 30 декабрҙә беҙҙең өсөн ҡәҙерле булған улыбыҙ, туғаныбыҙ, хәстәрлекле атайыбыҙ, яратҡан тормош иптәшем һәм дә иң яратҡан ҡарт атайыбыҙ Бикбулат ауылында тыуып үҫкән, әлеге ваҡытта Салауат ҡалаһында йәшәүсе Ғаяз Алтынғужа улы Кинйябаевтың тормошоның матур байрамы, 55 йәшлек күркәм юбилейы. Армия сафтарында матур хеҙмәт итеп, Чечня һуғышы ветераны булып, 25 йыл эске эштәр бүлегендә милицияла эшләп, ул хаҡлы ялға сыҡты. Ҡәҙерле беҙ, Хоҙай һине һаулыҡтан, күңел тыныслығынан, донъя ҡыуаныстарынан айырмаһын. Киләсәктә лә шулай беҙҙе ҡыуандырып, Ләлә киленебеҙ менән бәхетле, мөхәббәтле, бәрәкәтле, парлы оҙон ғүмер кисерергә яҙһын. Балаларыңдың, ейән-ейәнсәрҙәреңдең шатлығына төрөнөп кенә йәшә. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ. Тыуған көнөң ҡотло булһын, һөйөклө, ҡәҙерле беҙ, иң яратҡан, яҡын күргән, һин беҙҙең туғаныбыҙ. Иҫһен елдәр, уҙһын йылдар, ҡартаймаһын тик йөрәк. Оҙон-оҙаҡ йәшә әле, беҙҙән һиңә шул теләк. Иң изге теләктәр менән әсәйең, туғандарың, тормош иптәшең һәм балаларың. Хөрмәтле Ғаяз Алтынғужа улы, ҡәҙерле кешеләрегеҙҙең тәбрикләү сәләмен моңло йырға ҡушып тапшырабыҙ һәм иң мөһиме ныҡлы һаулыҡ, шатлыҡ, ҡыуаныстар, ғаилә имендеге теләп ҡалабыҙ. Һәр кемдең дә ғәзиз балаһы бар, Аллаһы бар, уның кесеһе. Һәр кемдең дә ғәзиз әсәһе бар, атаһы бар, таяныр кешеһе. Килер яҙҙар, еттер йәмле йәйҙәр, ҡыштарҙа бит түгел мәңгегә. Балаларым менән бергә йәшәп, айырылмаһаҡ ине мәңгегә. Шатлыҡтарҙы бергә бүләйек. Күңелдән нур, йөрәктәрҙә сафлыҡ, хистәр ашҡына әллә ҡайҙарға. Бәхет ташып, йәшлек булып балҡып, йәшәйексе ғүмер ғүмергә. Был донъялар
Şатлыктарды бирге бүләйек. Авырсакта ярдәм итешәек, шатлыктарды бирге бүләйек. Әсәйдәрдең гомерен теләйек, Атайдардың қадірін білейік.